Todavía no identifican el cuerpo de la mujer asesinada en Ecatepec, en el Estado de México. Diversos medios afirman que se trata de una escort que se anunciaba en zonadivas.com. Eran 35 divas por página y eran 25 hojas. Hay demasiadas mujeres, mami. En esta página web se anuncian los servicios sexuales de muchas mujeres, principalmente de países de Sudamérica. Si yo no necesitara la plata, yo no trabajaría de esto. Trabajaría en un centro comercial como una chica de mi edad. México es destino, tránsito y generador de víctimas de trata. Nosotros sabíamos que veníamos a trabajar de escort, pero no exactamente de la forma en que ellos nos obligaron. Nos gritaban del pasaporte. No podíamos salir a menos de que fuera con el chofer. Ese sentimiento de madre que tú sabes que tu hija está pasando por algo, pero que no te cuenta. Me encanta la edad que tienes, 19 años. Ando buscando a una joven como tú. Y el caso de Karen es al menos el tercer asesinato de una escort en la Ciudad de México. Todos los días ibas muriendo alguna, o era una por semana. ¿Quién va a ser la que siga? Kenny respondeme y me salían visto. En total son cinco los asesinatos de escorts en la Ciudad de México. A mí también me puede pasar. Se asumía que el culpable era un cliente y no había más investigación. Al ser una minoría a nadie le importa, ¿no? O sea, era como que ah, murió otra chica. Pero bueno, o sea, al final del día se publicaba. Estoy temblando en el apartamento tapa, tapa arriba. Como que algo se quería tapar. Alguien la estaba extorsionando. Aparentemente conocía al asesino. Le hace pasar por un cliente. Cuando ella llega al sitio, ¿quién está a ver a él? ¿Qué mi amor? Veniste mañana, porque va a morir en México.